chẳng ngay từ bốn cái ban riêng rồi thì support resistance chẳng bong bong thì cứu rồi mình đấy support thì cứu hàng ground resistance cứu hàng lờ những tí buổi hay chụp sáng giờ mới cái đó tiếp reaction đó bữa chân bữa sân dịp xa rèn bữa sân dịp xa sai về hiện xe nơi lờ resistance buy support nè những tí buổi tí pi bật trend line bật down trend chẳng cứ dương chi hiếm rồi chúng nó rò khăn đó stick một phát trend line phát hình sale chẳng nè còn tay bởi sân viên chỉ uptrend vô khăn đó stick màu nè những cụ rủ nữa tích màu chắc những cụ hoạt trong bầm lấy cũng là bài lươi hơi thì đặt rủ nữa chôn một nhận màu chẳng mà chẳng là bê đại vì rốt bạc nó những bài rốt bạc bài rốt bạc bài mà nè chẳng là nó những đẹp phó năng uptrend hoặc downtrend chẳng đi bay candlestick chẳng candlestick merin period bạn đã ao hai hai bom on hai nè bom on dưới trong cấm một bàn mờ hai merin sẽ còn candlestick nè hai Fibonacci bàn thì tìm sơn mà nhảy chẳng tỏ là bỏ bỏ anh bỏ liên áo này ở cột chuỗi ở số đàn này tá bỏ liên chỗ bỏ ad ở chỗ cho nó mau bị mù hai đấy kì alo mà qua miền rú mấy ấy miền ad rú mấy ấy nên là không crom này là không có tập telegram mà crom à ក្រុម Blue Dragon នេះបោះ link ហ្នឹងតើបងចូលហើយតើតោះឥឡូវយើងចាប់ដើមអស់គ្នាតែម្ដងអញ្ចឹងនេះយើងពាក់ព័ន្ធនឹង 3 ចំណុចដែលយើងត្រូវរៀន vì chặt phát hơn hay là chặt phát hơn nó nhóm ba là đặt mê riêng ao từ hai chẳng á đặt mê riêng cho được nông nâng ao rồi vậy chẳng nhóm Nissan ok chẳng là chặt phát hơn thì mình bây giờ hết tìm mũi ទី 1 យើងនិយាយពី chart pattern continue អញ្ចឹង chart pattern continue ទី 1 យើងត្រូវ នេះ ឥឡូវ ខ្ញុំ បើក នេះ មើល ឃើញ បង នេះ បើក ខ្ញុំ បើក chart នេះ មើល ឃើញ chart នេះ ឃើញ chart pattern នេះ អត់ មក ខ្ញុំ ដល់ ទៀត បង Thank you, please. bong bảo đảm ba ba lợi bằng ai chui cho sập cọt đó nè nãy lại admin này còn zoom nó dừng cho sập cọt tới bàn cọt chiều rồi chứ nên lấy dùng admin này ba ba bằng ai cho pro phụ cọt bằng phụ cọt chiều rồi tận trong ở rồi thế nè này phụ cọt chiều một ba này thế chiều ba này chiều ba này ba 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 này mình
ចាប់ឡើងអស់គ្នាតោះមកឥឡូវទី1យើងនិយាយពីឆាតផាតធឺនដែលយើងត្រូវមើលក្នុងក្រាបឥឡូវខ្ញុំគូឲ្យមើលចឹងម្ដងម្ដងចឹងមកហើយពេលហ្នឹងយើងចាប់ដើមមើលក្នុងក្រាបចឹងឥឡូវយើងនិយាយពីផាតធឺនបន្តមួយសិនចឹងជាទូទៅនៅពេលដែលយើងនិយាយថានេះហៅថា សួស្តីបងប្អូនអរគ្នាអញ្ចឹងបើខាងណាមានសម្លេងរំខានអីអាចជួយបិទមូតយើងសិនណាអាចបិទមូតខ្លួនឯងសិនទៅមកលឺសម្លេង
ឥឡូវទីមួយយើងចាប់តាមមើលទាំងអស់គ្នាសិនអញ្ចឹងអានេះគេហៅថាberry flake ចឹងទីផ្សារនឹងវាបន្តបើសិនទីផ្សារនៅពេលដែលវាដោនត្រេនចុះមកចឹងហើយចឹងវាបង្កើតflake នៅក្នុងនេះវាបង្កើតflake វាទុងជាតិណារៀងវាទុងជាតិចាំមើលដល់fake trap ក្នុងមកហាងថារៀងវាមិនចឹងនៅពេលដែលវាចុះមកចឹងហើយវាបង្កើតរកដាក់flake រកដាក់ទុងជាតិអានេះគេហៅថាflake ចឹងឯងភាសាត្រង់ ដល់មកវាឡើងប្រកាសជាកាសិនក្នុងហ្នឹងទីទូទៅអានឹងគេហៅថាវាពេលដែលវាចុះមកហើយពេលវាហ្នឹងវាបង្កើតសារស្អីវិញដល់ក្នុងមួយរ៉ែងអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាបង្កើតរ៉ែងអានឹងបន្តមកវានឹងបន្តចុះទៀតអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាចាប់ដើមបង្កើតនៅកន្លែងនេះហើយថាគេចាប់ដើមសង្កេតថាតើផ្សារហ្នឹងវាបង្កើតចប់រៀងវាជាអីគេណារៀងវាជារីវើសលក៏រៀងវាជាបន្តលក្ខណៈបន្តចុះមកទៀតភាសាគេគិតថាទី 1 នេះគេផ្ដោតលើអាត្រាដោនត្រេនវាចុះមកនេះណាពេលវាចុះមកហ្នឹងវាចាប់ដើមមកពេលដែលវាចុះមកវូអញ្ចឹងចុះជា input ត្រង់ត្រង់ដូចមីសអីចឹងណានៅពេលដែលចុះហើយវាចាប់ដើមបង្កើតសាយវេហ្នឹងដែរសាយវេហ្នឹងវាមានរៀងវាដែលយើងហៅថាសាយវេផ្សារសាយវេហ្នឹងវាមិនមែនជារៀងតែ support resistance ត្រង់ត្រង់ទេវាអាចឡើងចុះឡើងចុះតែក្នុងតម្លៃវានៅក្នុងរង្វង់ pattern ហ្នឹងឆាតpattern ហ្នឹងក្នុងកម្រិតនឹងមួយណា នៅពេលដែលវាបង្កើតទៅចុះឡើងហើយយើងចាប់ផ្ដើមចាប់រៀងវាបានហើយថារៀងនេះជារៀងអីគេជារៀង flat ឬក៏ជារៀង rectangle ឬក៏ជារៀង wedge អីចឹងណាអាហ្នឹងពេលយើងចាប់ផ្ដើមវាចាប់រៀងពេលដែលវាចាប់រៀងអញ្ចឹង ឥឡូវនេះគេហៅថានេះគេហៅថាberry flake វា ដំណើរវាគឺបន្តចុះរហូតដល់ពេលគេអត់ចាប់ដើមនេះហែងទីផ្សារនៅពេលដែលគេចាប់ដើមចូលផ្សារគឺគេចាប់ដើមមើលអានេះមើលអាកន្លែងផាត់ផាត់ទៅនេះនេះមើលនេះអញ្ចឹងជាទូទៅផ្សារគេអត់សូវលេងក្នុងម្ដងនេះហែងតែក្នុងផ្សាយវេហ្នឹងអ្នកឯកទេសគេគេអត់ចូលចិត្តលេងក្នុងហ្នឹងគេចាំឲ្យវាចេញពីហ្នឹងមកគឺវាគេស៊ីបានវិញវិញបើសារទីផ្សារពេលនៅក្នុងហ្នឹងវាអត់មានសន្ទុះទេអ្នកដែលលេង ចាំលេងវិញណាគឺចាំឲ្យបែកអាក្នុងហ្នឹងក្នុងវងហ្នឹងគេថា break out ណា break out ហ្នឹងគឺវាមានសន្ទុះខ្លាំងអញ្ចឹងបើសិនជាទីផ្សារពីលើចុះមកក្រោមនេះប្របាយណាអញ្ចឹងសន្ទុះវាគឺមកដូចគ្នាពីលើនេះគឺស្មើគ្នាបើថានេះទីផ្សារនេះប្រពន្ធណាពេលវាចុះមកគឺប៉ុណ្្នឹងគ្នាអញ្ចឹង នៅពេលដែលគេយកTP នៅពេលដែលគេយកTake Profit គេដឹងគេថាប្របាយនេះប៉ុណ្ណាគឺគេយកTake Profit ប៉ុណ្ណឹងគ្រាន់តែគេអ្នកខ្លះគេប្រើលក្ខណៈមួយគឺគេកិលអេសអិលគេកិលស្តុបលុសណាគេខ្លាចទីផ្សារពុះបែកទៅវិញទៅគេខានអញ្ចឹងគេកិលស្តុបលុសដល់ទីដល់ទីនៅពេលដែលវាប៉ះស្តុបលុសគាត់វាស៊ីទៅគាត់តែគេនឹងបានផលចំណេញអញ្ចឹងជាទូទៅបើសិនជាគេចូលក្នុងផ្សាររបៀបហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាគេចូល 0.1 ក្នុងផ្សារហ្នឹងណា 0.1 ក្នុងផ្សារហ្នឹងជាទូទៅនៅពេលដែលគេចូលគេចូលម្ដងនេះណានៅពេលវា break អញ្ចឹងចាំខ្ញុំផ្ញើឯកសារមួយទៀតដែលកន្លែងថាកន្លែងណាយើងត្រូវចូលណាហើយកន្លែងណាយើងដាក់ SL ណាជាទូទៅ SL គេដាក់នៅលើហ្នឹងនៅពេលដែលយើងសែនណានៅពេលដែលយើងសែនគឺ SL នៅពីលើ pattern នេះអញ្ចឹងអ្នកដែលថាគេនិយមលេងគេអត់លេងនៅក្នុងរង្វង់ pattern នេះទេ pattern ហ្នឹងគ្រាន់តែជាអត្តសញ្ញាណមួយយើងថាវាជា pattern បន្តឬក៏ជា reversal ណាអញ្ចឹងអានេះគេហៅថា flat pattern ពីក្រោមឡើងទៅលើនេះមានរឿងចែកមានរឿងទងជាតិអញ្ចឹងហ្នឹងអញ្ចឹងមកចេះវិញចុះបងៗមកចំនួនគាត់ស្គាល់ពី pattern ហ្នឹងអញ្ចឹងនេះខ្ញុំនិយាយសារផងម្ដងទៀតអញ្ចឹងនេះគេថា bullish flake អញ្ចឹង bullish flake ហ្នឹងវាមានដំណើរគ្នាគាត់ថាមួយទៅពីក្រោមឡើងលើក៏តែពេលទៅពីក្រោមនេះទីផ្សារហ្នឹងគេអត់ទៅតនេះទេនៅពេលដែលគេចូលផ្សារគេចាប់ដើមនេះឲ្យវាចប់នេះចប់ពីដាទូទីនេះនៅពេលដែលវាចេញរៀងអីច្បាស់ហើយគឺគេចាប់ដើមចូលផ្សារក៏តែជាទូទៅនេះអា pattern នេះនេះអា pattern ដែលយើងនិយាយក្នុងរង្វង់ពណ៌លឿងនេះនៅពេលដែលក្នុងរង្វង់ពណ៌លឿងហ្នឹងគេថាផ្សារសាយវេហ្នឹងបងប្អូនអាចចូលកំណត់ support resistance នេះកំណត់នេះ អាច back side buy នៅក្រោមហ្នឹង sell នៅលើនេះ
ទៅមកហាត់ហាត់ជិះវិសាពីព្រោះទីផ្សារហ្នឹងវាអត់មានសន្ទុះបានន័យថាវារត់មកឆាវអញ្ចឹងទៅវាក្រោមឡើងលើអញ្ចឹងទៅវាហត់វាចាប់ដើមធ្វើចលនាមួយមួយមួយដើម្បីសម្រេចចិត្តថាតើវាគូចុះមកក្រោមឬក៏វាឡើងទៅលើប៉ុន្តែនៅពេលដែលវាសម្រេចចិត្តហ្នឹងវាបកកើតនេះរូបរាងនេះរូបរាងបើវាអស់កម្លាំងវាចុះមកក្រោមប៉ុន្តែបើវាសមកម្លាំងបានមានដាក់បាយច្រើនអញ្ចឹង មានមានស្ទុះឡើងទៅលើទៀតណាមានស្ទុះឡើងទៅលើទៀតអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវមើលជាមើលកន្លែងនេះអញ្ចឹងទីទូទៅអ្នកដែលគាត់ចូលផ្សារពីអញ្ចឹងគាត់ចូលចិត្តលេងនៅក្នុងផ្សារហ្នឹងផ្សារសាយវេផ្សារសាយវេហ្នឹងគាត់ច្រើនច្រើនចូលទិញលក់ទិញលក់ទិញលក់ទៅពេលដែលផ្សារបែកត្រែនម៉ាំងគាត់ចាប់ដើមសែលទីឧទាហរណ៍ឬក៏សែលទៅហ្នឹងពេលបែកមកទៀតគាត់សែលទៀតគាត់ចំណេញពីអាមុននេះមកហ៎សែលពីមុននេះមកដល់ទីផ្ស
ហ្នឹងពេលដល់បាយផ្សារម៉ាំងគាត់ចាប់ដើមសែលទៀតចុះគាត់ឃើញតម្លៃខ្ពស់ឡើងទៀតគាត់សែលទៀតអញ្ចឹងណាឡើងខ្ពស់ទៀតគាត់សែលទៀតរហូតដល់ចុងក្រោយនេះចុងក្រោយនេះគាត់បាយអាចចុងក្រោយបាយដល់កន្លែងបាយដែលគាត់បាយហ្នឹងគឺទីផ្សារវារីត្រេកមកវិញបាត់ទីត្រេកមកចេះរត់មករកអាវិញអញ្ចឹងគាត់ជាប់លុកអាលើចុងនេះផងអញ្ចឹងណាគាត់បាយអានេះហើយគាត់សែលអានេះអញ្ចឹងគាត់ជាប់ទាំងពីរអញ្ចឹងបើយើងអត់ស្គ
chẳng ở chăm mơ rút hiếp mình tới mà riêng nghĩ xưa chuyên nhầm cụ chúng sẽ chẳng cài cụ không hay ạ như chập đa mà to tiết lấy như đạc cái đấy như hát hát bearing bên bẹt xe mực nhầm bệnh thế chứ nên ai chắc là cái hai tới nhóm chụp sáng nhóm sơ bậc cao sáng ông lấy nhóm chỉ nằm rụp riêng vì chắc là chắc là cái berry bed chắc berry bed biết sự điên à đi tranh đó lại có tham cho tới đó vì à một cái thống vì rất lớn tu có tay vì nó chạy tìm xa về cho cao chứ hay vì nó lăng lời chạy vậy nè về việc đây nhỉ đây vậy chẳng á, vì tu chẳng hay bị cho mà bệnh, chẳng á, chẳng tiệp xa là pe đại như chập đa mờ bía, như chụp xa, chẳng cái hai up trend từ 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 chứ, vì tu từ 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 về đó, như mình chạy mình chạy mình chạy, vì tu chẳng về, tọt máu cho một cào, nè, chạm mờ giờ mờ rút hiệp chặt đánh bằng như người sử dụng nhom cù, chẳng à, cái hai pattern continue được pe đại khi rút riêng bía thế bởi vì dương mơ dọn nên mơ à cô bên bên chọc máu nó nè à chọc máu nó người ta phải down trend này giật khoan là ngay à nó bớt sân bị chọc máu một phần năng nó phải đặc biệt bái cứ bái máu bên của bài những lịch này nè nó phải đặc biệt chọc máu một phần năng nè nó phải đặc biệt bái cái bái phát hơn đấy cứ bị máu bạn đang được như vậy, bài đang được như vậy, nó được như anh ấy được như này, và sân việc vì màu của bạn nắng, trường biết cứ được như vậy, vậy tới trong khăn ở bài bài ảm vốn nó cứ màu được như vậy, màu được như vậy, lỡ giờ mới chặt mà toang sân, mà mình cà phòn thì lõm, mình pha phòn thì lõm, chẳng được như vậy, lỡ giờ chập ra mới chặt, tao vì tâm tao tam tam với được cái ban cảm động năng ọt chẳng á hay mà giang tiết mà chuyện tình nó pe để dư nó phải down trend chẳng vì rốt được không phát hơn nắng rốt được không chát phát hơn nắng chẳng ở vậy để dư tới thưa cá thì dư rong chăm ở cao biết rong chăm xe là chán này down chết rong chăm xe là bị crown lang từ lên up trend rong chăm bài còn tai dư tới cúp xong cho muối ấy kế miên là Fibonacci mà chui vô mau thì cúp pillar này nè pillar đứng mau đập crown tiếng mau bên nó bị phụ bác vì rút tờ râu ha sập của học môn trọng bấy ấy ấy chẳng chẳng chạm ở đó nữa mới chạm xe lưu màu anh ấy được có được khí này nè được khí này nắng như phá phí bộ được xì chui ở vì rút tờ đó lần nắng tìm muối hay tìm phí tiết ta này cả lại này đại dương thật cho xe lấy nè cả lại đại dương thật cho xe lấy nè ta cả lại nắng bị miên này kế miên này sẽ stand on dương mơ bậc kháng chuyên đáy nè dương mơ bậc kháng này chẳng bên ấy tìm xa được bông đá dương mơ xa tới tất cả sao thì cá ta biết ngày đó mình resistance gì à ta tiếp sáng nó viêm miên ở resistance năng ọt chẳng á chẳng giúp khuất xong khuya thì muối viêm miên resistance năng tỷ pi bị khuất back từ đâu nè chỉ nói năng chỉ nói đại dịch của fibonacci năng á fibonacci năng nào giúp khuất xong ăn trán được bây giờ xa tỷ bay giúp mất candlestick ta candlestick đã bị lãng đó năng hai viêm miên phong hóm ọt và miên phong hóm ban đây thay sinh nhan lại lộ màu rồi chẳng như chập đàm lụa hay sa thì đặt đường tịt màu thì lơ đường tịt màu ấy thì chập đàm đành như từ nè thấy bà sân là pe đá để biết pe cái này hái cứ đừng ở dưới này đừng ở bài màu rồi còn tay bộ việc còn bài thế thì ai cắt vô pho chuẩn nên không nâng bàn nè còn tay chỉ tu tứ bực không ở phạt thứ nâng nè khác cái áo dương ở chụp xa thì đã xa mấy đang gặp bạc lo còn tay cái trăm một việc bài cái này bài cái này bài một trái chụp xa tại đó xa phía chân kia dương quật chùm ní không ca scalping trong một vùng nâng sai về nâng quật bàn phó phía nâng trả nâng tầm rộm vào việc bay cái lại nâng mũi ai mà ngay cả pi ngay ấy chẳng á nâng chẳng còn ai bàn profit phía nâng vùng nâng bàn trả nâng lỡ dương mà mới chát ngọt thế sân lỡ dùm lúc cho miên chỉ ngó lắm, miên chỉ ngó là nãy bỏ còn miên hay không
nâng ấy bị xâm nhiễm thì ngó chăm chặt xuống không cấm được co và thay tiết đó này lấy dùng bạc mờ sẵn chăng chăm lúc riêng như bay lên sân tới lấy dùng bạc mờ chặt làm đó đó thì tới chặt đó nĩ nhầm lục nĩ sân tới chặt xong rồi lấy chập tam chặt ở kia lấy lấy dương tì bôi dương dương vậy pi pi flex môn sân tiếp xa bị cho mình chế dương rô vía chế flex chẳng như rô mơ đi rô mơ vía đôi tùng chiết chẳng hay là vi lang tuổi lời chẳng là pe bóc on khơi nhiệt khơi nà à rút riêng na đại miên chẳng ạ, à. Trong cho mà hai bị lại một chẳng, giờ phục hết từ lớp xe là hợp tay bớt sân trong bãi, cả vì hai địch thấy nè, tay chỉ tôi thấy là những cái tham chỉ có một to ấy, bớt sân bây giờ anh chỉ im phu lấy rồi, à làng này khai đời làng chỉ có cái sân làng dư, bởi đi làng lơ lớn, về bị cao chỉ chat nè, cái hai thằng cái sân, cái hai thằng về việc thời xa xảy về được không nè, chẳng là anh cái đại lý scalping cái lý còn vốn nè, lấy như bớt chat off nè. Tiếp xa làm đó là mọc phập đó là giờ mơ tặng ốc này lên nè mùi nè thầy tiếp xa này hả nè nè cái hạt tập nè hả thầy cho mau hả cho mau nó phải là bị lãng chứng à lãng chứng cái hạt tập lê cái nè lúc riêng trẻ nè chứng bà sân chỉ bị lãng chứng thế bị lãng chỉ lê cái lấy cũng làng gì chẳng làng chẳng tìm xa mà vì làng chẳng dưới là tham vía bằng hai nhà tạ chỉ đắp với tham với chi bằng to tí đây vì màu vì rụp riêng bằng to tí đây chẳng chúng đạm như mơ sân là chặt mơ là chặt vì không mơ rồi mơ sao phải đo tiền đôi trẻ nhớ đây được không nóng vì miên bay vì ai miên mà vé vì vé bay vé với chân đây anh đang nhầm ở con prà với nó lấy đẹp được pe được tiếp xa vì cho mình chân nhớ là tiếp xa vì lấy cho cào mà được pe đang bị phụ bang từ lơ vì rốt từ lơ với những testament từ lơ với rốt từ riêng chân nè anh đang cái hạt flake toàn cái này nữa không nè đại biệt đại diện hai tập phụ bé phụ bé nữa á phụ bé nó bị miền riêng với chứ bị miền riêng với chứ bởi vì phụ bé thì riêng chăng à nó bán để tham với nó mà to mà tiền chứ bởi nè bà sân chia cái lái nè bị cho máu vài nha chứ bị tơi rốt máu vài cũng được nè bị đang máu vài cũng được nè chứ bị lơ phồng nè lơ phồng nó tì mùi vô cái lái năng nghe chưa bà hai tháng đi vinh giờ mới tiếp xa nè bố flex nó cứ thôi giờ mà ăn profit à hay nè khác cái chỗ trade cái mới tập flex ấy bữa sinh giờ bị lái ăn trắng nè chắc này trắng bị miếng trái đó nè đợt này rồi những hàng tập flex này nè để bị chọc cục bẹt nữa trắng bữa sinh là bị trend bị cào lần lơ nè bị cào lần lơ trắng ở bị bạc trắng để chỉ hạt cục bẹt ấy trắng này anh nó bị miếng riêng miếng tiền miếng đã ní hề miếng đã miếng đã phân nắng này bị miếng sen tiền chăng nó pe đang gì khơi nhà ú riêng cho mà chăng nó pe đang gì chấp làm cô phi bô là si phiêm cô phi tiếp cô mấy nó để cho mấy riêng sớm mấy nhá nè làm bây giờ chúng nó rùm cũng ở miền tập lệch mui cũng ở miền canos mui hay chụp xa chăng pe đang mập ổn chấp làm ở toàn đang học việc bẹt máu ấy chăng giờ cô phi bô là si mui nó pe là việc chấp trend nó hay giờ tri mà người ta phi bô nó rồi lo hà cốt mui nó chỉ chăm chụp xa còn ta chỉ chăm ở ta chỉ rất đi ở đây bẹt nó mau chỉ riêng cái bởi bà chỉ play chắc ok những bài thức bàn profit hai bà sân chia viêm của bài nà nè nè chế anh nói gì hai tập play lúc riêng vậy đó bà sân chia nè bị tơ bị đi bằng phần nà chẳng gì
vì đang làm từ phần đằng đài chứ mà thay như công tốt cắt profit đó dừng cơ SL đến từ thế chứ mà đo lần mong này thế hai bữa sau này dừng còn là chuyển đến ban được nó vùng vùng ở này nó là bạn đấy chứ bữa sau này dừng ban ta mà chuyển đến không vùng này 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 ở đây trong giấy khai xa này ở đây cái scale pin nữa thôi nhé đo lên cái xe là đo lên cái bài xe bài xe bài hãy đo lên xe tiền đo dừng khi break này hết dừng là xe tiền break hết xe tiền đo cái dừng chập ram ô xì chả nữa dừng chập ram bài đoan lock account chắc mình ấy bàn ấy dừng tới đấy có khó dừng chỉ là nhặt bài nhưng mấy tay dừng khai là xe phòng nè chắc flex toàn flex là không ở đấy này toàn ở đây bây giờ mình chỉ ngó tầm số đó của trong cấm nhóm dừng số học lên tới ai à nó bị chỉ chỉ flag chẳng đôi dùng dễ dàng được nó này để cho học về cái nó bị riêng chỉ flag cái này chỉ còn có hòm này chẳng cái tiếp sai một chẳng chẳng được không flag nó nè khá là đang có thay chỉ down trend có chấp down trend chẳng down trend có chấp down hoặc down trend nó có xe trend nó có xe trend nó có xe tại còn bàn mới này mà chừng impulse tới chương bởi im phụ nhà chương vinh vinh nhỉ à thông thông mình tới á à khi nông nít kia thay đặt đòn tre này kia thay đặt đòn tre này kia hai thay dịp thì tôi tức hai thay cái sân pull back rồi có retracement chương của năng việc cũng một chiêm bay lang từ lơ đây là xa là cái đằng bị chạy hàng đấy chia chỉ flake chẳng á hai bên sân bò bò mà chỉ muốn có đằng có thay năng chỉ đòn tre chắc có xe đó xe đó xe đó bay có drop xe bên này chỉ nánh đòn lấy có xe thì sao chỉ nên đo lớp xe thì có thay xe nào làm lại của có bất có ban vô việc chặt chặt hơn nữa ta vì riêng chỉ kê chỉ riêng mình to chắc mình còn đặt xe tiếp còn ai mình phải nhà khảo chắc mình làm là hộ đòn này chẳng tới vì mình tích phim nào cái này sai sập lệ chiến buồn rồi mà thầy buồn phim sai sập lệ chiến cho số chuyện mua buồn ram rồi là đây này rồi mà còn đặt buy stop rồi đấy đặt buy limit nít à đặt còn chỗ buy này là mấy độ khảo quát xa cho họ bình chẳng nữa từ màu chứ còn thời còn hàng lớn là nó tìm mối dừng dây bị flex rồi ai ấy tìm pi dừng dây bị retangle retangle thì mới được chặt cao chừng chặt cao chừng chứ dừng rô mà chứ là pi là bia rút lại mà lên chứ cứ biết được đang là prap dương này tàn đi anh ấy có biết prap xì nhà dương này chứ tàn đi chăm mà cái reversal anh ấy còn là đi vào giò nữa, sau việc phạm dừng thấy khó khơi như tại chỉ rắc nắng như đã thà biết lấy chọc tia ra thì biết là một to lang lơ với nhà nắng chấm vẽ đi vào giò lấy những gì bị con được nhiều sân, chọn những gì bị con được nhiều to tiếp, chẳng tìm pin những gì pin đi trên gò, đi trên gò cứ tìm xa bị lang bị cào lang lơ, và to máu bị rớt, the lost mass này support resistance nên nè, ắt ắt yến ắt ắt thế này, cứ rớt trong chưa? Cứ bị rút nó trông chẳng chẳng phê đã viết bài chẳng cứ bị